lasakan di singkasam lasakan tulipena alam kakuya lasakan di singkasam lasakan tulipena cari long pun angke kicali lo dek lusuni lo long me kok nih tang te lun long le dere le kok jo ko picho hoy lo la ke gari phutu tu dalo la sa motor vai lo bachang dak ini dilai ta long dun de phuluni ta long dun de long dele lo ni ke ni siksa piklo ho no de phong ke ni nang thanang pon bo ho chali nam non lun chali no dei ko nang than pa me ta ko than pa me ko to atal pen dam nei hu dam nei lun belek pi ko dei la ke la so lun la chali pa me no 1 2 3 pulo te nang 3 lo te lo phit nang ko dei tolo ma ready no dei ready no di sege chokodi ti ma ko ana ki lang le nang lun le der po le One, two, three, go! Go! Nang si 1, 2, 3 pulo kante. Hello, 3 pulo te nang ki lun nang po nang chi te chi en rong bang kali lu. No ne phong dei. Nói phong có tri bộ cái luôn năng của đây One, two, three, go! Không năng của tiền của xóm sẽ khen long đấy mà. Hết. Salah. Go hai munita. Go pulo te nang ho se ki ching punang po. Nang chi the chen no diko. La so prang nang chi the chen si lo phit nang po ma ti ko na. Ta ko na sa. He ko cholo. Mo nang me na che practice. Mu the ki du nang ya dim ma ya noi phong ke ne nang pon khri po. Dei. I long ke wo long ko ma ji. Dak lang pher hai dak buklia ola ke non taring ko ra please September lu dei apen ilong bangke ani si vet lu hala dok moka lo kadak ta taring ko ra pli lu isi vet lu acha ni dok moka blu te ni pisar hem do pon ya phang dam juip ko ani si prang nang do dam ko ngai ajo tik hor ok chole adab lu nun ta nang cholo alam se la sigi melo dei alu ni la lo bo bar pi bar so ko dam ta mela alun bangke hang pon kong tu chiting neri đây tarik ta jiteng này rồi ako dak le thodun dei pulo ta he tarik thong kep ke ha umrong so hilu mo ko hilu ta nang long li te dunang kok po ako kali pulo tang de la no nilip ta chi sik bom lu nilip he nilip ta mo arni ke hot lo pulo tang de chok lo nang e long mai long nang dun vek nai ke kali lo ni dok mo ka dun po dun vek po la ke mo nang la jong si dun long le po te nilip kali te umrong so ke ne nang ri nang ot pon ker po ko ako isi ini nang thanang te munar du ni ke long tang lo ma ti nang thanang po ni la an ilang di ko ba tai si vet theng let ma just tum han pat chilang prong la pu na theng lu pu se ro la tum ta alu nang lu nang ma nang lu lo nang hat dak ma theng let ta lu nang lun po jong si theng let le pu te bang tu tu ta po mo phi si nang men le yi alu tendang lu sertifikat lo lalo dak lun dunia sertifikat lo hot di phulong ha so nang hang alu do ni gila ani chini ni ko to last ko nai phong to dei non ke la music tu pelo ni sinang tu to de dalang dei de 1 2 3 go lake non anta asap ta e pili ko puma ko tolo ko da hok dak la studio long le Charlie Damasilo na kila hada hayo da ala studio long nang dom thek vegi ni ning le jo pang thang nai thani dei ka li te nang che plang le ana nang sige lang le nang long di ko ni sige sop ta mi upu nang de de hello he nang kan nek a hu da ke lang an si ajur ke tan nang da sige lo